My mother and your mother was washing some clothes. My mother thump your mother in her big. Naisha and Johnny. Yes, Daddy. Every single day, be a ramp, ramp, ramp. Book, read something mek mi hear. I am a girl. My name is Pam. I am a boy. My name is Roy. See my name here? PAM, Pam. Wait a likkle bit. Hold on. Yuh see, I knew Pam when I was much younger. And mi have a different side of the story. Unu listen up and are you ready? Pam was sad and sulky because Roy always made her cry. He was too busy being a boisterous bully, plus a sour, selfish guy. So how yuh a deal wid? Friend, mi see seh yuh a go round di ting from weh day, yuh know, and dat mi find out, yuh know. Yuh know weh yuh come a friend mi so far? Wah yuh mean? A yuh from weh day mi waan page yuh bout da bwoy deh. Which bwoy yuh talk bout? Which brown bwoy mi hear seh deh inna party wid yuh have on Air Max. Every day di same ting. Mi just cyaan bother. Mi just cyaan bother. When yuh a go change? When yuh a go change? Yuh a go beat mi every day. Every time man a talk to yuh and dem ting deh, a be a bawl bawling ting yuh deh pon like seh yuh waan man sorry fi yuh, yuh nuh sorry fi ting, yuh know. So a better yuh dry off all dem tear deh. A waan to yuh. But a weh dem bumboclaat. As mi come out, a seh, yeah, yuh face a laugh, so yuh face a change. So wah gwaan? How yuh a talk pon di phone? Let mi see wah gwaan pon di phone. She was somewhat bewildered as tears rained from her weeping eyes. Her relationship wasn't smooth sailing. Yeah, baby. That's better. A wah dis? A wah dis? Mary! Look at her. Yuh tell mi seh a country yuh a go. Yuh think a country yuh a go? Punch mi backside. Tell mi, yuh think a country yuh a go? Mi cyaan believe seh yuh and her deh, yuh know. Mi cyaan believe. Suppose mi never come. Yeah man, di whole a di six dem a go dead inna yuh hand, like double a six yuh a get inna dis. Yuh can hold seven dat mi know inna yuh one hand. Anybody hold seven dat mi know inna dem one hand, go kill dem. Taxi. Come out a bumboclaat here too. A pussy hole driver bwoy, go on di bloodclaat car before mash up dat thing. Hey, hey, call di police! Hey, call police! So DJ, DJ cannot deal with DJ. Mi nuh want no man come to mi too, yuh know, dawg. I want to know DJ, DJ, hold it, DJ. Mi cyaan bother wid di excitement out a seh, yuh know. Mi just cyaan bother wid yuh. Be a talk, yuh love talking. So DJ, wah gwaan inna yuh life? A dem ting deh a gwaan? No, sir. Some man nuh too fast, man. Nuh watch out man ting too much. Yuh think man life a TV? So yuh see wah gwaan, Dada? Gyal clown, man. Now we want to. Which gyal clown? Man have gyal from country and from town. Bitch, if you ever leave, fuck, you're gonna die. I'm the one who make you and I'll break you. Go on if you wanna try. Yeah, mi a lef, 'cause yuh nuh deserve mi, and mi cyaan tek di treatment dem, mi cyaan tek di bad treatment. What you mean by bad treatment? Amount of money man spend pon yuh fi mek yuh look good, a different man a go get it. How yuh deal with? Di amount of beat weh yuh beat, mi nearly dead. Oh, auntie. Bad man just easy, bad man just, bad man just so yuh deal with things. Auntie, dawg, auntie. Yuh cyaan hear. Hombre, yo, bad man, easy, youth, bad man. Yo, yo, easy, yo, bad man, come in, dawg. Easy, youth. Yo, a who dat? Pastor. Pastor do a man. Wow. Brother Roy? Last time mi check, yuh know, a mi alone my mother have, yuh know. And my father pass away before mi born, so how come mi be a brother? Is your girlfriend home? Yes, Pastor, I'm here. How a go? Brother Roy. Yes, yuh a pastor and things. Other pastor yuh down here. Come in, Pastor, 'cause mi waan know wah a gwaan. Yeah, man, yuh can have a seat. We, the citizens of this community, Fraser's Content, we are concerned about the two a unu. A so dem fucking people are inquisitive. Calm down. I am not here for all of this. I am just here because I'm concerned. A so it stay, Pastor. Dark and ignorant. Pastor, this a our life. This nuh have nothing fi do wid yuh nor dem. The Lord asked me to pray for you guys and also to invite you both to church on Sunday. Oh, yeah? Yes. Can I pray with you? Can I just pray right now? No problem, yuh know. A word of prayer woulda be good. Father, in the name of Jesus, we do come before your presence tonight. We thank you for your love, your mercies towards us, your people. As I come, God, on the behalf of this couple, I pray in the name of Jesus that you will fix the problems, that you will solve it even now, Lord. Fix temper in the name of Jesus. We realize in a time as this, we have, oh God, short temper. And I pray that even now, as we are sitting in this house, that this couple will, oh God, utilize and exercise love, compassion towards each other. As I look to you by faith, I tell you thanks for joining them back together in Jesus' name. Amen. But remember, church Sunday, you know. Yeah, man. I'm coming back to check on you both, all right? Respect, yuh know. Take care. All right? Big up yuhself. Have a good night. Yeah, man. The preaching pastor came praying, but counseling never worked. Pam ran away the following day while Roy was out for work. She later found Dick, who gave her firm attention. She enjoyed having sex, but oops, no prevention. Don't let us worry about the past. Let us think about our bright future. We don't even have to worry about sex, 'cause I'm not those type of guy that rush into things, but I like to run into it. Okay, Dick. Nuh worry bout nothing. Mek wi just do this and done. Okay then, sweetie. Dick! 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 Weh di Dick? Hurry, which bloodclaat gyal dis inna wi yard? Weh yuh ask mi? Mi nuh know. Can I help you, miss? And how yuh gain access to my property? A wah a gwaan? Hold on, nuh here so Dick live? Who the fuck is Dick? What's wrong with you? Yo, Susan, yuh know what? Gwaan inna yuh land and call di police here, man. Big woman ting. Yo, my girl, mi nuh know weh yuh a deal wid, yuh know. But wi nuh know bout no Dick. This is my house, this is my property. So yuh better leave before mi rascal come out and give yuh some rascal lick. Dat mi a tell yuh. So just gwaan. Yeah. Few months later, she was pregnant. No baby father was around. Her mind went Googling, but Dick was never found. Billy shortly took her up and offered for her to be his bride. She was more than delighted and promised never to leave his side. Pam! Oh, baby, alright? Yeah, okay. Know seh mi have something fi tell yuh though. Weh yuh have fi tell mi now? Cho, yuh a gwaan so, Pam, man. Mi hand. Mi hand? Weh yuh want mi hand for? Will you marry me, Pam? What? Will you marry me? Oh my gosh, everybody! Oh my gosh, he proposed to me! Di rain done, but mi don't want yuh walk inna di water, alright? Yes, baby. Carry mi back. Giddy up! You alright? You sure? Love all this gyal, this gyal nuh want man, no man, no. He thought he was the baby's father, happiness displayed evidently in his eyes. Billy felt silly when he found out it wasn't so. and later commit suicide. Rathead, a wah a gwaan yah so? Jah know, a Silly Billy, yuh know. A Pammy mama deh over, yuh know. Eh. Yuh go call her. A wah really a gwaan? Hello, Pam. Mi have sad news, yuh know. Silly Billy hang himself. Bag juice! Bag juice! Mi short a $10 here. God bless you. Bag juice. Yo, mi friend $10. Just give mi. Yuh nuh want $10? No, man, yuh have, mi need it, yuh know, sir. Mi dead, mi hungry. Hustle mi a hustle. Well, yuh mean, sir? I nuh mean, yuh can't sorry fi mi, man. A hustle mi a hustle, mi don't have it, man. Mi don't have it. Man, God bless yuh. Yeah. Pam never had a good education. She sold bag juice to make ends meet. Few months after she gave birth, she was selling pussy on the streets. What a nice young beautiful girl like you doing out here? Hi. Yuh know seh a business mi a do, times rough, yuh know, and mi don't have it, so a look mi a look it right now. Wah yuh a do? Jah know, so yuh really doing business with yuh? Yeah man, a business mi a do. Just tell mi weh yuh deh pon now, already. Okay, come along, I got money, okay? Alright. I got cash. Yeah. Life's journey got intricate. She prayed and said, Oh God, I can't take it no more. Hereafter, she bought a car. Some people call her whore. Turn up the volume, mama, start wine mi waist. Mi inna happy mood with a bright smiley face. Mary, a nuh big pussy Pam dat. A di bitch, yes? Unu leave di girl, man. Yuh think di girl a turn up show a big inspiration and a big well minded people weh live inna di community. Inspiration, mi rass. Dem gyal a sell pussy like wah? Run a back road. Try it, yuh know. Mi know dem from a long time. Dem a nuh nobody. Mi like how di girl a step up her game and a handle her business. Make yuh stay. She later furthered her education, for she knew she wanted to soar. Now, can you guess who is that janitor at her self-owned clothing store? Once again, it's the voice of Amazaya the Great, representing for all my independent ladies across the world. Never let your problems get you down. Tell them precisely. Just lift your head up and keep moving on. I just gotta big up my mom, Miss Ina Lee, my kids, Naisha and Johnny. We love you too, Daddy. And big up all the hardworking ladies. You are very special and I love you. So just keep moving on to progress. Tell them precisely.